Ezi eshaaha ei nkugambira turi aha irwariro rya Kiihara Health Centre 3 omuri Kasaana. Omu bi turiyo nitutebeekanisa omu gakyencwire, abashaho ahari Kiihara Health Centre ya kashatu nibetomboitera in-charge waabo okubabonabonesa obwo atarikukora. Vaccination na n'ebindi bashemereire kuba nibaheereza allowance. Ezi sente nibazikuheereza? Kwonka ebingi ebirikukiraho tubirinde omu makuru gaitu agacencwire. Michael atwakiire omuri Kiihara. Abakwikara omu mochare tibakutuyamba, emirambo ekuhika nokujunda nenunka nehwera nokuhwera nenswera niziruga omu mochare. Ekinuuko kuruga omu mitumbi omuri Kagadi kiremiise abantu okukora emirimo yaabo. Ama hariho amahoteri toryemu kamere, hariho amabaara tonyweremu kaki kasoda hoona ekinunko kikuruga hanu paka nikihika na ha round about buri omwe nakihurira. Tiimu yoona ekujunanizibwa n'eirwariro lya Kagadi okwimukiramu obwangu okutaasa itwe abasuubuzi abanyakuli ha layini enu ey'eifu enyakuhereraine eirwariro linu erya Kagadi.